kei na. Ahi hanga ei Pasian tate na Pasian i deih bang hiam cih a i tel mahmah ding thupi hi. Bang hiam cih leh khuahun kikhel ding, mihing zong khuahun kikhel ding, ahi hang tua kikalah i kidop ding tampi tak om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pasian mi i hihna tawh, Pasian ta i hihna tawh, Pasian i teltuam mi i hihna i lak theih nadinga maw. Tun gentehna, tun America khawnga bang pen free cihna maw, ei deih banga om ding cihna, tua dana democracy cihna, tun gentehna, pawlkhat inn khawnga kikhop khawng nei e. Satan hun zangina pawlkhatte bang hih dana om lek luang maw. Hih dan khawng om ina, hih dana ngai cih khawng om. Tua ciang pawlkhatte bang bel lum lele maw. Lupsa khawng a ngai. A mai a pastor pana hun zangzang lupsa khawng a ngai cihna. Tua bel mawhsak vet lo maw, mawhsak vet lo hina. Nasep tawl lua, ei cianga a tawlngak hun sung bekbek a zong hun bawl ei cia a bawl zong ahi hang Pasian vai-ah pen cihtak mahmah kul ahi ve. သစ္စာနဲ့၎င်း ဝိညာဉ်နဲ့၎င်း a cih pen maw. Tua tetsate a cih pen i letkip mahmah ding thupi. Bang hiam cih leh i mai-a ngen, a mi ngen khat pen pastor hi, hih Sia Thang hi, Sia Lian hi cih a mi a i muh a leh bel ei deih banga kiom thei kha mah ding hina. Ahi hanga Pasian mahmah in a kei a dinga hong hopihna hi cia, a Pasian i hong hopihna lamsanga i lak thei a leh pen thupi taka hih dana maw, smart ciahciah a thu a kingai ding hi ahi ve. Hina tua dana zong thang pe nuam ing. Bang hiam cih leh tun US khawnga tua dana om ahi hanga maw, a US veve ah president te na en leu cin, tua dana mi thupite innkuante pen tua dana pheng om cih om peuhmah lo ahi ve. Ahi sitset smart ciah mahmah maw. Tua cianga tua dana ei i om na om dan, tawl i nge cia i om dan in pen ei in pianzia ding khat hong bawlbawl ahi ve, i tel dingah. Tua cianga cihnopna pen bang hiam cih leh leitung mite zong tua dan hi ven cih tawh ei Pasian tate pen a kikalsuan ding hi lo ahi ve. Hun kikhel ding, tua hun kikhelna sungah zong pen ei zong kikhel mah ding. Ahi hanga Pasian deihna banga i kalsuan veve zawh ding pen i hanciam ngiat ding thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh cih zel mah banga Joseph i nuntakna en leng pen naupang neu ahi hanga pen a pa le a nu in zong bel Pasian thu hoih taka na hilh ding ahi ve. Ina a ute a neu pen ahi cianga kigilosak leh zong ngah mahmah napi na, ahi hang a nu a pa na thu na hilh ahi cianga maw, na ute thu mang ding, na u ahi cianga cia thu a hilhna tungtawna a ute thu hong mang tak cianga a ute in bangzah ta dum sungah khia a, a zuak zonga kipek ding, tai ding cih peuhmah om lo a, a ute i cih dan bang a mang Joseph ahi ve. A ute pen langdo lo mawk ahi cianga Pasian in ah ama i ngimna tawh na kinai totosak. Tua mah banga Potiphar i inn sungah hong tun tak cianga zong pen amah pen ut banga om thei mah napi in ah ahi hanga citak taka om ahi ve. A pu in ah inn sung vai teng hawmsak in ah aman citak taka bangmah khem lo, zuau lo a, citak taka sem bek tham lo a, a tonu in ah mawhpih dinga ahi tak cianga zong pen kuaman thei kei e zong ci lo. Tangval ahi cianga zong pen khatvei cianga zong pen seihku kha ding maw, lungngai kha ding, ut mahmah ding. Ahi hanga hih pen ka Pasian in deih lo, hih pen ka pa in ah deih lo. Hih dana mawh leng pen ka pu Potiphar zong pen a mawh hi ding, ama tungah ken siatna a bawl hi ding cih pen, cihnopna pen tua hun lai-a Joseph hun lai thukham om nai lo ahi ve maw. Thukham om nai lo. Zi khat bek nei ding, ahih kei leh mi zi tawh mawh lo ding cih thukham long uh ah om lo. Ahi hang Pasian i deihna pen Joseph in na mang ahi ve. Joseph bek hi lo, Abraham in zong na mang maw, Isaac in zong na mang ahi ve. Jacob in zong na mang. Amau hun lai-a thukham om lo. Ahi hanga thukham sanga a kicing zaw a na nungta uh ahi ve. I cihnopna pen innkuan khat sungah tate in ah nute pate i thu mang ding cih pen nute pate in lunggulh mahmah. Tua ciang nute pate cih bangbang a mangte pen nute pate a lung uh dam mahmah. Ahi hang tua sangin nute pate a kipak zaw, a lungdam zaw pen bang hiam cih leh sawl ciang bek a na a sem, sawl ciang bek a thu a mang hi lo in ah, sawl ma, sawl kul lo a, nu i deih, pa i deih theisiam a, a kitangsam bangbang a, sawl ma a a semsemte pen nu le pan pakta zaw pek ahi ve. Halleluiah. Tua ciang Abraham, Isaac, Jacob, Joseph te pawl pen thukham piak kul lo a, thukham sangin a kicing zaw a, a nungta theite hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciangin hih sawl kul lo a, a thumang mahmahte dingin maw, sikan kisam lo. A zenzen a Abraham, Isaac, Jacob, Joseph te dan a minam bup a pai thei leh Pasian in thukham pia lo ding ahi ve. Thukham kisam lo. Tua ciangin Topa Jesu i khanggui a kikan ciangin numei honkhat, numei zong yuyu numei hi lo, minam dang, taba miuta maw, Moab minam, Ruth bang pen Topa Jesu khanggui kizopna hong pai cih pen, tua Ruth pen a tengnu tungah citak taka zui ahi ve. Tua ciang tua ama i pianzia, ama i dan ngiat le ama i gamtat ziate pen thukham kisam ngiat lo, thukham sanga siang zaw, thukham sanga kicing zaw a gamta hi mawk ahih ciangin pen tua hih Israel mite i Pasian i minam cih sungah oltakah a lut thei na hi kik zaw hi ve. Halleluiah. Cihnopna pen leitung mite pen leitung dana hong gamta mah ding ahi ve. Ahi hangah ei pen Pasian in hong deihsak, ama i deihna lampi tua zong dena tua tung mah i teel a i pai ding pen Pasian in hong deihsak cih i gen nopna hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin khuahun bangzah tak kikhel zong a maw, Pasian mah i, Pasian i deihna, Pasian i zia khat pen kikhel tuan lo ahih ciangin tua dana i hih theih a leh pen Pasian a thupha ngah ding, thupha ngah minam hi ding, innkuan nopna, innkuan lamsangna, gampi thupha, thupha namkim, i lunggulh thupha ngah theih nading tua ina, tua hi leh bek pen ei hanga Pasian minthanna hong kipan pan ding hi ci-in ah, tua ciang ci ni in ah, a kik ah khangtate le nute pate kikal ah pattah zia ding tua zong ngen ni in ah, tua i gente pawl pen nu le pa lam pana zong tate telsiam theih ding, tate zong nu le pa telsiam ding. Tulaitak tate in ah, tate i neih kik ciangin zong maw, tua i tate hun ciangin hun tampi khel ding ahih ciang, tua hun ciangin i tate deih, amah hun a kikhel sim a, i deih i lunggulh pen kibang lo ahi ve. Tua hun ciangin pen khat le khat pen kitelkhialhna pen om den. Tua ciang tuate pen kitelsiam leng pen innkuan kalsuan zia, vaipuak zia pen hong nop mahmah ding cih deihsakna hi. Topa'n thupha hong piaksak hen la, telsiam ngiatsak ngiat ta hen. Amen.